Hai Sobat Daily, banyak orang bilang kalau batuk jangan minum es. Katanya bisa bikin tambah parah. Tapi, apakah itu benar? Secara ilmiah, batuk bukan disebabkan es. Batuk muncul karena infeksi virus, bakteri, alergi, atau iritasi saluran napas. Jadi, minum es bukanlah penyebab langsung batuk. Tapi, efek dingin es bisa berbeda pada tiap orang. Bagi sebagian orang yang sedang sakit tenggorokan, minuman dingin bisa memicu rasa gatal, menimbulkan sensasi tidak nyaman, dan batuk terasa lebih sering. Di sisi lain, ada manfaatnya juga. Menurut penelitian medis, es batu atau minuman dingin justru bisa membantu meredakan peradangan tenggorokan dan memberi rasa nyaman, mirip seperti kompres dingin pada luka bengkak. Jadi jawabannya, orang batuk boleh minum es, asal tidak berlebihan dan sesuai kondisi tubuh. Kalau setelah minum es batuk makin sering, sebaiknya dihindari. Tapi kalau terasa menenangkan, justru bisa membantu pemulihan. Jadi, es bukan musuh